Spilling er misbeiting á opinberu valdi til persónulegs ávinnings. Spilling þrýfst þar sem eftirlit skortir, ákvarðana taka óljós og aðkoma og áhrif almennings eru lítil eða engin. Spillingu má fyrirbyggja með gagnsæi, hvað varðar upplýsingar og gjörðir valdhafa sem almenningur getur skilið, treyst og fylgst með. Hún hins vegar ótrúlega lævís og lipur. Það oft erfitt að koma auga á hana og enn verra að sanna að spillingu sé að ræða. Ástæða þess öðru fremur sú að allir þeir sem eru sekjunum spillingu hafa sameiginlega hagsmuni af því að fela spillinguna. Þegar framin hefðbundin glæpur, þá veit þolandin af því og getur tafalaust leita réttar síns. En þannig því ekki farið með spillingarmál, Þeir sem hagnast á brotinu í góðri aðstöðu til að fela gjörðir sínar. En þeir sem brotið bitnar á, allur almenningur, vita sjaldnast af því. Þeir sem gjalda eru þeir sem fara eftir lögum, reglum og heilbrigðu siðferði. Þessar upplýsingar sem ég notast við og skilgreining á spillingu koma frá Transparency International, sem hefur núna opnað skrifstofu á Íslandi sem ber að fagna. Í því samhengi vert að skoða Corruption Perception Index eða spillingar skynjunar vísitöluna sem Transparency International notar til að mæla spillingu og taka það fram í leiðinni að þessi videógrein á mína ábyrgð og tengist Transparency ekki á neinn hátt. Hún metur og flokkar lönd allan heim og leggur mat á hversu spilltur opinberi geiri landanna álitin vera. Matið endurspeglar viðhorf sérfræðinga og fólks úr viðskiptalífinu en ekki almennra borgara. Upplýsingar og gagnapakkar koma frá alltaf 13 óháðum aðilum. Þar sem mismunandi aðferðum beitt við gagnaöflunina þau tekin og samhæfð og aðlöguð aðferðum Transparency International. Það gerir kleift að gefa út sambærilegar tölur á milli landanna sem fjallað Samtökin nota upplýsingar frá stofnunum eins og Alþjóðabankanum, The World Economic Forum, auk upplýsinga frá einkafyrirtækjum í ráðgjöf og áhættustýringu auk hugveita. Meðaltalsskor hvers lands verður spillingarvísitala landsins. Til að tryggja áraðanleika niðurstöðunar aðeins þau lönd talin með í vísitölunni þar sem að lágmarki tekst að afla 3 gagnapökkum frá. Á Íslandi koma þeir frá 7 aðilum. Spillingarskynjunarvísitalan samanberanleg aftur til ársins 2012. Það ár grunnur aðferðarfræðinnar sem nú notuð, sem aftur leiðir það af sér að spillingarmælingar fyrir þann tíma ekki sambærilegar við hann. Þessir 13 gagnagrunnar sem spillingarskynjunar vísitalan leitar að meta mismunandi þætti í opinbera geranum, allt frá mútum, misnotkun á almannafé, hvort að dómskerfið rannsakendur geti staðið sig í spillingarmálum
og hvort að uppljóstrarar, blaðamenn og rannsakendur njóti lagavendar og svo framvegis. Umfang skattsvika, peningaþvætti, fjármála leynd eða neinskonar ólöglegt peningaflæði sem gæti verið spilling. Engar rannsóknir á einstökum málum eru stundaðar að hálfu Transparency International. Nei, spilling felur oft í sér ólöglegt athæfi sem falið eftir bestu getu og kemur aðeins í ljós eftir að hneykslismál koma fram í dagsljósið. Rannsóknir fletta ofan að spillingarmálum eða ákærumál eða dómsmál gera það. Þrátt fyrir framfarir á sviði spillingarmælinga enn engin vísitala sem getur metið raunverulegt umfang spillingar í öllum sínum fjölbreytileika, í löndum eða í heiminum öllum. Upplýsingar sem að spillingarvísitala notar oftast aflað með vandlega hönnuðum spurningalistum, þar sem hlutlægni gætt. Og til að tryggja enn frekar að aðferðafræðin og niðurstöður séu áreiðanlegar eru það reglulega yfirfarnar af sjálfstæðum eftirlitsaðilum og það eftirlit hefur sýnt að aðferðin stenst og skila niðurstöðum sem eru samanberanlegar. Spilling mikið mein. Á því engin vafi. En það fer líka eftir skynjun okkar og skilningi á spillingu hve auðvelt hún á með að grafa sig. Það þarf líka vilja og kjark til að berjast gegn henni og að þeir hljóti samfélagslega fyrirlitningu sem uppvísir verða af henni. Það sterkasta vopnið. Mér hugsað til áranna fyrir hrun. Ég tók af krafti þátt í starfi stjórnmálaflokks sem ég var þá sannfærður að hvers forstöðumenn ætluðu sér að breyta samfélaginu, efla velferðarkerfi almennings og auka jöfnuð. Hafði ég rangt fyrir mér eða hafði ég rangt fyrir mér? Maður minn. Ég var fárveikur af meðvirkni, það var eitthvað að gera sem var svo augljóslega rangt, algjörlega gagnstætt mínum hagsmunum og allra minna. En framhliðin sindraði og skein í mikilfengleika sínum og áróðurinn var eins og út úr hátalara setti á þungarokks tónleikum. Allt í botni. Ég var hálfviti af því að vera ekki með, en í raun og veru var ég hálfviti af því að ég var með. Einn innvígður og innmúraður og hæstu hæðum flokksins orðaði það svona við mig þegar ég stóð og vældi ámáttlega yfir því sem ég áttaði mig ekki almennlega á hvernig var. Hann sagði, já, við teljum að fjármálakerfið og viðskiptalífið hafi fundið lausnir á flestum þeim vandamálum sem steðja að samfélaginu í dag. Nokkrum mánuðum setna var allt hrunið. Samfélagið var ekki lengur óspilt að eigin áliti heldur gerspilt eins og hendi væri veifað. Ég tel að grundvallar atriði íslenskar spillingar séu enn fyrir hendi og lífi góðu lífi. En það sem hefur breyst að spillingin í umræðunni og það erfiðara að fela hana nú en fyrir hrun. Skilningur almennings á spillingu, höfnun spillingar og kjarkur til að standa á móti valdhöfum og risum úr atvinnulífinu sem minnsti grunur á að séu spilltir lykil atriði í baráttunum gegn spillingu. Spilling glæpur gegn almenningi. Power græða en fjöldin allur hann tapar. Og munið eftir rauða hnappin með nöfri neðan, smetluð á hann til að gerast áskrifendur. Þetta HIH videógreinar. Takk fyrir að horfa og hlusta.